Bon, puisque nekkini d tameṭṭut n wexxam, am tlawin nniḍen akk, tlawin n Leqbayel, je suis une femme au foyer. Bien sûr, alma xedmeɣ ccɣel-iw deg uxxam, la responsabilité n warrac, leqdic akk deg uxxam. Dinna umbeɛd ttaǧǧaɣ-d lweqt i yiman-iw, wakken ma tella-d lḥaǧa ad tt-id-récupériɣ di berra, wakken ad sɛuɣ lweqt. Ma yella d lḥaǧa sɛiɣ deg uxxam, ṣafi tusa-yi-d teshel. Are you all my personal dreams? I xedmeɣ s le cache-agi matelas. Wagi, tagi, tuɣal hakkagi. Voilà. Mazal diɣen akit la bobine-agi n trisiti. Wagi ufiɣ di tlemmast la poubelle. Je l'ai récupéré, je l'ai nettoyé, désinfecté. Et j'ai fabriqué un pouf, voilà. Bien solide, yeǧhed. Et c'est la même chose i tsumtiwin, l'éponge i ssexdameɣ arkulli i les poufs, ssexdameɣ yis tisumtiwin. Au lieu tḍeggreɣ, xeddmeɣ tisumtiwin yis. Are you all my personal dreams? Bon, exactement. Nekkini tura ad d-iniɣ lḥirfa-agi sɛiɣ-tt plus de 20 ans. Bon, ad d-iniɣ, peut-être, lukan i d-ffɣeɣ di lawan, ahat ur tḍerru ara la catastrophe-agi. Bon, zemreɣ ad d-iniɣ lukan ass-agi ad aɣ-d-fken les moyens, je suis capable, lḥemdullah, zemreɣ ad d-ffɣeɣ sur le terrain, ad nexdem lḥaǧa yelhan i wakken ad nḥareb ɣef twennaḍt. Tout type déchets, akarṭun, ddjaj, l'aluminium, le plastique, le compost, icelman-agi tkuzit ttuɣalen compostage déchets ménagers. Atan wagi d imerci, la douche, rien n'empêche, ur t-ḍeqqreɣ ara. J'ai fabriqué une veilleuse toujours pour le salon. Voilà. Bon, ad nuɣal tura ɣer le carton, akarṭun, les déchets akk-nni, le carton-nni, ula d winna ur t-ḍeqqireɣ ara. Bon, sselxaseɣ-t deg waman 3 jours, mbeɛd ad t-id-récupériɣ, ad s-rnuɣ la colle blanche, yella wacu ssexlaḍeɣ ɣer daxel les ingrédients, après ad t-rreɣ dans des moules en silicone, voilà. Atan, tigi c'est des porte-bougies, d lḥaǧa solide. Une semaine après, ad yeqqar akkagi, wagi d lḥaǧa yelhan mliḥ, comme tzemreḍ ad tesserseḍ fell-as lḥaǧa yerɣan, ur yesɛi ara le danger. Voilà. Tigi c'est des veilleuses que je fabrique à chaque fois ma rfeɣ akka un objet di berra, wagi d le PVC, wagi d ṭṭbaq. Voilà, d tijeǧǧigin i d-récupériɣ toujours, ur ṭṭeqqireɣ ara. J'ai fabriqué une veilleuse. Bon, ayen yeɛnan uzzal, d ayen umi ur zmireɣ ara ad transformer, bon, ad ssefsiɣ neɣ acu, neɣ, je ne sais pas, ça fait fabriquer-d une veilleuse. Wagi, atan ad tettwalim, wagi yuɣal amortisseur, wagi yuɣal akka. C'est la même chose, kif kif, robot électrique. Je l'ai récupéré di berra, j'ai fabriqué une veilleuse. Voilà. Aṭas, aṭas n leḥwayeǧ, aṭas n tɣawsiwin xeddmeɣ. Par exemple, am ukarṭun, ttfabrikiɣ-d les corbeilles, ttfabrikiɣ les poufs, les tables basses, les tables de nuit, beaucoup de choses. Aṭas n leḥwayeǧ i tzemreḍ déjà kan s ukarṭun, tzemreḍ ad txedmeḍ leḥwayeǧ-agi. Yella le plastique daɣen, akit beaucoup de choses, ad txedmeḍ leḥwayeǧ i nessexdam akka deg uxxam. Voilà. Are you all my personal dreams? Bon, le matériel, normalement, ilaq d le matériel ameqqran, parce que leḥwayeǧ-agi, quand même, ḥwaǧen afus, yeḥwaǧ le matériel. Mais bon, ssexdameɣ leḥwayeǧ akka, am lemqes, am les ciseaux, am le tournevis, am leḥwayeǧ-agi kan ayen ssexdamen akk deg uxxam. Voilà. Bon, yella wacu ttrekipiriɣ di berra, u llan les déchets-inu i tttransformiɣ. Tamezwarut, c'est une veilleuse i xedmeɣ en plastique. Dɣa dinna i d-usant les idées wakken ad rnuɣ ad wennɛeɣ ccɣel-iw. Bon, aṭas n leḥwayeǧ i yi-pusin, beaucoup plus d les déchets-agi akk i yettennḍan di berra, puisque ḥemmleɣ ccɣel-agi, ça fait j'ai essayé quand même de fabriquer beaucoup de choses i wakken ad nesfaydi deg-sent. Are you all my personal dreams? Bon, ad d-iniɣ lḥirfa-agi tella si zik. À vrai dire, tella si zik. Nufa-d déjà lejdud-nneɣ ssexdamen akk leḥwayeǧ-agi irkelli, ttrécupérin-d, justement. Safi, lḥirfa-agi tella. Yezmer lḥal kan d abani kan ur d-nban ara sur le terrain. Sinon, llant tlawin ama d irgazen xeddmen lfenn-agi. Acu kan nekkini, peut-être ffɣeɣ-d sur le terrain, xeddmeɣ, iban-d ccɣel-iw. Safi, aql-i wejdeɣ dagi, ncallah, i wakken ad slemdeɣ, i wakken ad neffeɣ ɣer berra, ad nexdem la sensibilisation, i wakken ad tekkes la catastrophe-agi i ɣ-yuɣen. Voilà.